մեղադրութեամբ եւ փառաբանութեամբ, անզգամութեամբ, քաջ արտերութեամբ, մեղայ Աստուծոյ։ Մեղայ ցանկութեամբ, մարմնոյն հեշտութեամբ, բղերկութեամբ, մոռացմամբ, կնոջ հաճութեամբ, մարմնոյն երզազգացութեամբ, մեծ մեծ ախտս, հեշտադրութեամբ, լսելեաց առատութեամբ, աչացս ցանկութեամբ, սրտի վիպութեամբ, ռնգաց վարժութեամբ, բերանուս անճշգրտութեամբ, շռայլութեամբ եւ արտիսութեամբ, մեղայ Աստուծոյ։ Մեղայ ճառաբանութեամբ, լեզուի ստախօսութեամբ, սուտ կեղծմամբ եւ նազանութեամբ, հակառակութեամբ, վիճաբանութեամբ, բանսարկութեամբ, շրթմտութեամբ, կսուտադարկաբանութեամբ եւ լարոզախօսութեամբ, մեծվախութեամբ եւ անիծաբանութեամբ, տրտնջելով, թշնամելով, բամբասելով եւ հայհոյելով, մեղայ Աստուծոյ։ Եւ բարեաց գործոց ես քիչ հեռացայ, վայ ինձ, վայ ինձ, վայ ինձ։ Զոր ասենք կամ զոր խոստովանիմ, զի անդին Եւ վեց կարգաւ զքահանայական իշխանութեան եւ պահպանաւ աստուածային հեզօրին չարձակեցի եկեղեցի արձակեալ կինս, նորին բարի մնացուկենս ձեզ, յամենայն մասնակցութիւն եղած ձերոց խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, խորհուրդը Սուրբ Եկեղեցւոյ, զոր ինչ գործեցէք բարից եւ ձեզի բարձր մնացուկենս։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անունդ քո, եկեցի արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրիս։ Հաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թող մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Զսաղմոս զերգութիւնս եւ զաղաչանս ընկալցի մարդասէրն Աստուած, ի հաճոյս բարերար կամաց իւրոց մեր մեղացն եւ մեր բազում յանցանացն թողութիւն շնորհեսցէ, ի չարեաց փրկեսցէ, ի մեղաց պահեսցէ նա փառք, յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ վասն Սրբոյ Աստուածածին բարեխօսութեան Տէր ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ զԱստուածածինն եւ զամենայն սուրբս բարեխօս առ Աստուծոյ առ երկրիս, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գթացեալ կեցուցե զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ Տէր զաղաչանս մեր բարեխօսութեան Սուրբ Աստուածածին, անարատ Ծնողի միածին Որդւոյ քո եւ աղաչանաւք ամենայն սրբոց քոց եւ ամենայն սրբոց, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Մեղայ Աստուծոյ։ Խոստովանիմ առաջի Աստուծոյ եւ Սրբոյ Աստուածածին եւ առաջի ամենայն սրբոց եւ առաջի հարք եւ եղբարց, զամենայն մեղս զոր գործեալ եմ, քանզի մեղայ խորհրդով բանի։ Ողորմեց կենաց վախցն զօրն եւ թող դու շնորհեցե մեր անձանաց քո ցածրին եւ այժմ յոյս հրաշալի փրկեցի, բանեցի ամենայն գործս բարից, եւ հագուսես քեզի հանդերձեալ կեանսին։ Ամէն։ Ազատեցէ ձեզ մարդասէրն Աստուած եւ թող ձեզ ամենայն յանցանս ձեր տացէ ժամանակ ապաշխարելոք գործելոց բարից, ուղղեցէ զյառաջիկայ կեանս ձեր շնորհ Սուրբ Հոգւոյն հզօրն եւ ողորմած, եւ նա փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յիշեա լիճիք առաջեալ մարգարին Աստուծոյ։ Կեցցէք առ Տէր ամենայն երկիր, ծառայեցէք Տեառն ուրախութեամբ։ Մտէք առաջին օրեաց սրբութեամբ, ծառայեցէք Տէր Աստուած մեր։ Նա արարեց մեզ եւ ոչ մէկ էակ, մենք ժողովուրդ ենք բաժնանուտի նորա։ Մտէք ընդ դուռս նորա խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի յարկս նորա։ Խոստովան եղերուք Տեառն եւ օրհնեցէք զանուն նորա։ Քաղցր է Տէր յաւիտեան ողորմութիւն նորա, յարկի մինչեւ յարկէ ճշմարտութիւն նորա։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Սուրբ Հոգւոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ Եկեղեցեաւ ասաւաչեսցու Քրիստէ, զի սովաւ փրկեսցես մեզ ի մեղաց եւ կեցուցես շնորհի ողորմութեան իւրով, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ օրհնեա։ Մեր ծախսով զտէրութիւնս օրհնենք եւ փառաւորենք, եւ քեզ ընդ երկնային զորսը մատուցանեմ, զօրութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ ընդ Որդւոյ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ Աստուծոյ մտից առաջի Աստուած, որ ուրախանայ մանկութիւն։ Ասկէ որ ոչ թէ սուտ իմաստով մեղաւորէ, մեղաւորէ փրկեալը։ Առաքեալ Տէր Յիսուս քո եւ սպանութիւն քո, զի առաջնորդեցեն մինչեւ անձրեւից միառն սուրբ եւ ի հարկս քո։ Խոստովան ես քեզ օրհնութեամբ, Աստուած, Աստուած իմ։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ յերկս խաղաղութեան աչեցու, օրհնեսցու վսառն Տեառն մերոյ Յիսուսէ Քրիստոսէ, որ արժանի արարս մեզ ընկալի Տէրոջ փառաբանութեան եւ երգել զերգս հոգեւորս։ Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ օրհնեա։ Ի հարկիքն սրբութեան եւ Տէրոջս փառաբանութեան, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գաւառանիս, առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ, սուրբ նշանաց եւ սուրբ տեղանոյն, խոնարհեալ, երկնից երկիր պատկանեմ, զսուրբ եւ զհրաշալի ծախսով, զտէրութիւնս օրհնեմ եւ փառաւորեմ, եւ քեզ ընդ երկնային զորսը մատուցանեմ, զօրութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ ընդ Որդւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ասա, Wein, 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 զոր խնացեր կամ զոր դուն խոստովանես, ի յարկին հեծութեանդ իմ անըսնելի եւ տնտորութիւն իմ, աներելի հեծութեանդ իմ անբժշկելի եւ ի վէրք իմ մեղայ։ Հայր ու Սուրբ Սգեմոնին միջնորդատութեան եւ բարեխօս Արմիակին որդին Աստուծոյ, միջնարերով աստիճանի քեզ արձակեցէք ի վիճակից մեղաց մոծայացնցես, որ մէջի ձեզ մարդասէր Աստուած Քրիստոս ի շնորհիւ ամենայն յանցանաց խոնի մոլորելով եւ եւս դարձաւ քահանայական իշխանութեան, խնամք Աստուածէն զոր արձակեցէք եւ ի երկնքի արձակեալ հեծինս նովին բանիւ արձակեմ զքեզ, ամենայն մասնացենէ մեղաց ոչ որոնց բանիւ եւ ի խորհուրդ։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ եւ տացեալ զամենսցես, ի խորհուրդ Սուրբ Եկեղեցւոյ զոր ինձ կոչեցես բարի գերիի, ձեզ ի բարեգործին վարդ հանդերձեալս կենացն։ Ամէն։ Մահուամբ զմահ կոփեցէ, մինդ ի սրբոյ երրորդութենէ, փառաւորակիցն Հօր եւ Սրբոյ Հոգւոյն, կեցո զմեզ։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա, օրհնեա Տէր։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Տէր Աստուած մեր, որով կարողութիւնդ անքնին է եւ փառքդ անհասանելի, որով ողորմութիւնդ անչափ է եւ գթութիւնդ անփառ, դու զթառատ մարդասիրութեանդ քու, նայեաց ի ժողովուրդս քո եւ ի տաճարս այսու, եւ առ ընդ մեզ եւ ընդ հաղորդակիցս մեր առատապէս ողորմութիւն քո եւ գթութիւն, զի քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէր, թագաւորեաց բանաչութիւնս կեցաւ, քանզի զքեզ օրհնի իշխանութիւն եւ ի թագաւոր փառաւ, ամենակալ յամենակալոյ, թող զմեղս մերն ընծայեցեոց եւ Որդւոյն Հօր առ քո ի արքայական ի հանգստեան, փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածային, եւ դասաւորեա յերկրապետ, անտարամ եւ անտրտում ի կեանս ի արքայական ի հանգստեան։ Զի քո է կարողութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Վասն խաղաղութեան ամենակալ եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեցուք։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց, զՏէր աղաչեցուք։ Վասն հայրապետին մերոյ եւ Գարեգին սրբազանոյն կրաց եւ փրկութեան բոլորին, զՏէր աղաչեցուք։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոյ զՏէր աղաչեցուք։ Տէր ողորմեա։ կանչեցին, զՏէր աղաչեցցուք։ Տէր ողորմեա, յիշեա, Տէր, եւ ողորմեա, Տէր ողորմեա քեզ թիարդած եղիցուք, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես, Աստուած քո, որ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա Հօրը Տէր։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ հոգւոյդ քո։ Երկիւղածութեան լուարով Սրբոյ Աւետարանէս Յիսուս Քրիստոսէ, որ ըստ Մատթէոսէ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Προσχωμέ. Ասէ Աստուած։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս ասէր. «Մի համարիք թէ եկիր լուծարել զօրէնս կամ զմարգարէս, ոչ, եկայ լուծարել, այլ ընդդնոլ։ Ամէն ասեմ ձեզ, մինչեւ անցեն երկինք եւ երկիր, հովտ մի, ոչ շարախէս մի է, ոչ անցնէ օրինացից եւ ի մարգարէից մինչեւ ամենայն եկեղեցի, որ ոք լուծէ մի ինչ ի պատրիարքացս այսզանէ ի փոքունց, եւ ուսուցիցէ այնպէս զմարդիկ, փոքր կոչեսցի ի արքայութիւն երկնից, իսկ որ արասցէ եւ ուսուցիցէ, նա մեծ կոչեսցի ի արքայութեան երկնից։ Բայց ասեմ ձեզ, զի եթէ ոչ առաւելացուցիցէ արդարութիւնն ձեզ առաւել քան զդպրացն եւ փարիսեցւոցն, ոչ մտանիցէք արքայութիւն երկնից»։ Հաւատա։ ողջութիւն մեռելոց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, արքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենական։ Իսկ որք ասեն եւ երբեմն Հօր ժամ ոչ էր Որդին, կամ եւ երբեմն Հօր ժամ ոչ էր Սուրբ Հոգին, կամ թէ յուշից եղեն, կամ այլ միութենէ ասեն լինել զՈրդի Աստուծոյ եւ կամ Սուրբ Հոգին, եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք, զայնպիսինս զովէ կաթողիկէ եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ մենք փառաւորեսցուք, որ յառաջ քան զյաւիտեանս, երկրպագելով Սրբոյ Երրորդութեան եւ ի Աստուածութեան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք։ Եւ սրբարար զօրութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեցեան։ Քրիստոսի, Յիսուսի, Տէր մերոյ, ընդ որում քեզ Հոգւոյն Սրբոյ ի մօր Ամենակալի, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Հայր Սուրբ, Աստուած ճշմարիտ։ Հաշուի միջիններուն, սա կեանք, յոյս, յարութիւն, քաւութիւն եւ թողութիւն մեղաց, տամոց ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերոյ, տամոց ասացէք երկնաւոր թագաւորիս մերոյ անմահի, որ նստի գահս քերովբէական։ Առաջ հիմա, Տէր, մեր սրբութեան հաղորդէ։ ճշմարիտ, հաւատամով Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, սա է կենդանի եւ կենդարար, մարմինին եւ արիւնին յարընտերով, եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ ի մեզ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, խոստովանեմ եւ Կեցո Տէրը ժողովուրդս քո եւ օրհնեա ժառանգութիւնս քո, հովեա եւ բարձրացո սոսա յայսուհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եղիցի, եղիցի եւ եղիցի կատարումն օրինաց եւ մարգարէից, դու ես Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցես զամենայն հայրական տնօրհնութիւնս քո, լի՛ցո զմեզ Հոգւովդ քո Սրբով։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Սիրելի հաւատացեալ եղբայրներ եւ քոյրեր, Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին այսօր ամէնուրեք կը տօնէ Մեծի Պահոց երկրորդ կիրակին, կը նշէ երկրորդ կիրակին, որ ունի յատուկ անուանում, կը կոչուի Արտաքսման կիրակի։ 24 Biserica Armeană din România sărbătorește astăzi a doua duminică din post, care are un nume dăruit, Արտաքսման Կիրակի, care înseamnă Duminica Alungării din Rai. Եւ այս կիրակի օրուայ անուանումը կու գայ Ադամ ու Եւայի արտաքսումը դրախտէն։ Această denumire vine în amintirea alungării lui Adam și a Evei din grădina Raiului. Անյիշատակ ժամանակներէն առաջ Աստուած ստեղծեց տիեզերքը եւ երկիրը, ամբողջ երկրագունդը, վեց օրուայ ընթացքին, եւ մարդուն շնորհեց դրախտի եւ որպէս վայր, եւ որպէս այն տեղը, ուր որ մարդը, Ադամ եւ Եւան ապրեցան, սակայն իրենց անհնազանդութեան պատճառով եւ հպարտութեան պատճառով իրենք վռնդուեցան դրախտէն։ Așa cum aflăm din Cartea Facerii, Dumnezeu a creat lumea în șase zile, iar în aceste zile a creat și grădina Edenului, Raiul, unde i-a pus pe Adam și Eva, dar aceștia, din păcatul mândriei, au fost alungați și au moștenit moartea. Եւ այս արտաքսման պատճառով Ադամ եւ Եւան պատժուեցան Աստուծոյ կողմէ, եւ Աստուած անոնց ըսաւ, որ յետ այսու մարդը իր ճակտի քրտինքով պիտի վաստակի, իսկ կնոջը ըսելով. «Յետ այսու պիտի ծննդաբերես ցաւերով», եւ այս էր Աստուծոյ կողմէ անոնց որպէս պատիժ։ Pedeapsa lui Dumnezeu pentru neascultarea celor doi în grădina Raiului a fost alungarea pe pământ și vorbele spuse lui Adam: „Tu vei trăi din sudoarea frunții tale”, iar Evei i-a spus: „Tu vei naște în durere.” Aceasta a fost pedeapsa lui Dumnezeu pentru cei doi. Բնական էր, որովհետեւ Ադամը դրախտի մէջ կրնար ունենալ։ Դրախտէն դուրսն է, որ ցաւը, հիւանդութիւնը եւ մահը մարդու կեանքի մէջ մուտք գործեց։ În grădina Raiului, Adam nu cunoscuse nici durerea, nici suferința, nici foamea, pentru că Dumnezeu îi dăruise o lume în care îngerii îi slujeau lui Adam. Doar pe această lume, odată cu venirea aici, Adam a cunoscut și suferința și moartea. Եւ պատահական չէ, որ Աստուած մարդուն ստեղծեց վեցերորդ օրը, ստեղծելով ամէն ինչ, եւ նոր ստեղծեց մարդուն, եւ մարդուն ըսաւ, որ դուն թագն ու պարծանքն ես իմ ամբողջ ստեղծագործութեան։ Nu degeaba Dumnezeu l-a creat pe om în a șasea zi, înainte de el crease toată lumea pe care o pusese la picioare și a spus lui Adam că el este împlinirea acestei creații ale sale. Սիրելի հաւատացեալներ, այսօր որ մենք այս կիրակի օրուայ այս գաղափարի մէջ ապրելով, մենք մեր մտքի առջեւ պէտք է ունենանք քանի մը կարեւոր կէտեր։ Iubiți credincioși, având această duminică în inimă și în minte, trebuie să înțelegem câteva lucruri. Աստուծմէ հեռացում կը նշանակէ հետեւիլ սատանային։ În primul rând, depărtarea de la Dumnezeu înseamnă a merge în urma celui rău, a Satanei. Ուրեմն մենք, որպէս այսօր արտաքսուածները, պարտինք մտնել Աստուծոյ արքայութեան մէջ, որը խորհրդանշան է եկեղեցին այսօր երկրի վրայ։ Noi, cei care suntem alungați din rai împreună cu părinții noștri, avem datoria de a intra din nou în casa lui Dumnezeu, în grădina lui Dumnezeu, care este în lumea aceasta biserica. Պատահական չէ, որ յաճախ ժողովուրդը կը քննադատէ, ինչու եկեղեցիները կը փայլին, գեղեցիկ են, ոսկիներ կան, ադամանդներ կան, չեն հասկնար, որ այդ խորհրդանշան է եկեղեցւոյ գեղեցկութիւնը, որ պատկերն է երկնային արքայութեան։ Mulți dintre noi se întreabă de ce trebuie atâta aur și strălucire în biserică, în această lume, și judecă acest lucru, neînțelegând faptul că această imagine strălucitoare a bisericii este imaginea grădinii Raiului, aceea promisă de Dumnezeu nouă. Ուրեմն, սիրելի հաւատացեալներ, ինչպէս Ադամ եւ Եւան վռնդուեցան դրախտէն, Քրիստոս որպէս երկրորդ Ադամ եւ Մարիամ Աստուածածինը որպէս երկրորդ Եւա, անոնք եկան, փրկեցին մարդկութիւնը եւ մարդկութեան վերադարձը դէպի դրախտ, եւ այդ վերադարձը Քրիստոս իր խաչելութեամբ հարթեց ճանապարհը։ Ca o binecuvântare, ca o ștergere a păcatului strămoșesc, pe pământ a venit Hristos ca un nou Adam, iar pentru a curăți păcatele Evei, Fecioara Maria s-a sacrificat și astfel Hristos pe cruce, ridicându-se pe cruce și învingând moartea, ne face vrednici de a ne îndrepta din nou spre grădina Raiului. Սիրելի հաւատացեալներ, Ադամ եւ Եւան դրախտէն վռնդուեցան, որովհետեւ անոնք երկու մեղք գործեցին։ Մէկը անհնազանդութիւնը, որ կարծեցին, եթէ Աստուած լսելով պիտի դառնան ստրուկը, որը մեծագոյն սխալն էր եւ առաջին մեղքն էր, որ մարդը գործեց հանդէպ Աստուծոյ։ Adam și Eva au săvârșit două păcate în grădina Raiului. Primul a fost acela al nesupunerii, deoarece considerau că, supunându-se lui Dumnezeu, devin un fel de sclav ai acestuia. Iată primul păcat al omului, nesupunerea. Եւ այսօր, հակառակ անոր, մենք ալ նոյն մեղքի մէջ ենք յաճախ։ Și nu ne-am schimbat de atunci. Și noi ne aflăm în acest păcat în zilele noastre. Մենք գիտենք, որ Աստուած մեզ ինչ պատուիրաններ տուած է։ Noi știm ce porunci ne-a dat Dumnezeu. Բոլորս ալ Աւետարանը կարդացած ենք։ Toți am citit Evanghelia. Եւ գիտենք, որ Աստուած ինչ պատուիրաններ մեզի կու տայ, որպէսզի հաւատարիմ մնանք եւ իրեն, եւ երկնային արքայութեան ճանապարհը գտնենք այս երկրէն դէպի երկինք։ Știm ce porunci ne-a dat care ne ajută să ne mântuim, să căutăm împărăția cerească, să găsim drumul de pe pământ în ceruri. Բայց յաճախ մենք ալ անհնազանդ կը գտնուինք, կը կարծենք, որ երբեմն, երբ որոշ մակարդակին կը հասնենք մեր իմաստութեամբ, մեր հարստութեամբ, մեր իշխանութեամբ, կը կարծենք, որ մենք ամէն ինչէն վեր ենք եւ Աստուծոյ կարիք չունինք։ De multe ori suntem și noi nesupuși, odată ajunși la o bunăstare, la un grad al înțelepciunii, considerăm că deja depășim aceste lucruri și poruncile lui Dumnezeu și credem uneori că ne putem mântui prin noi înșine. Սիրելի հաւատացեալներ, մենք մեր ամբողջ կեանքի ընթացքին պէտք է հնազանդ գտնուինք Աստուծոյ, հնազանդութիւնը Աստուծոյ հանդէպ ոչ թէ ստրկութիւն է, ստրուկը այն մարդն է, որ կը հետեւի իր տիրոջը առանց գիտնալու ինչու, բայց մենք գիտենք ինչու կը հետեւինք Քրիստոսին եւ ինչու կը հնազանդինք իրեն։ Iubiți credincioși, trebuie să fim credincioși lui Dumnezeu și supuși lui Dumnezeu, pentru că fiind supuși lui Dumnezeu, nu suntem sclavi ai acestuia. Sclav este acela care își urmează Domnul fără a ști de ce îl urmează. Noi cunoaștem motivul pentru care îl urmăm pe Hristos. Տէրը եւ ստրուկի յարաբերութիւնը, տէրը ստրուկը կ'աշխատցնէ իր անձնական հաճոյքներու համար, իր անձնական փառքի համար, բայց Աստուած մարդուն որպէս հայր եւ որդին յարաբերութիւնը, որդին դէպի հօրը բերելու եւ հօր միջոցով փրկելու որդին։ Diferența dintre un stăpân de sclav și sclavul este acela că stăpânul își muncește pe sclav în folosul propriu, pe când Dumnezeu, când dă o poruncă, este pentru mântuirea noastră, este pentru urmarea a lui Hristos și pentru folosul aceluia care slujește lui Dumnezeu. Ուրեմն, սիրելի հաւատացեալներ, մենք ամէն անգամ, երբ ամէն օր կ'արթննանք, պէտք է միշտ մեր մտքի մէջ եւ մեր հոգի մէջ յստակ ըլլայ, որ մենք պէտք է հնազանդինք Աստուծոյ, պէտք է հնազանդինք մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսին, այդ հնազանդութեան մէջ կայ հաւատարմութիւն, սէր, խաղաղութիւն, համերաշխութիւն եւ փրկութիւն։ Iubiți credincioși, atunci când ne trezim, trebuie să avem clar în minte și inimă că trebuie să fim supuși lui Dumnezeu, iar această supunere înseamnă pace, înseamnă loialitate, înseamnă dragoste, înseamnă armonie. Երկրորդ մեղքը, որ Ադամ եւ Եւան գործեցին, այն հպարտութիւնն է, որ իրենց մէջ Սատանան տեղադրեց անոնց հոգիներու մէջ։ Al doilea păcat săvârșit de Adam și Eva este acela al mândriei. Mândria a fost aceea care a fost însămânțată în sufletele lor de către Satana. Սատանան Եւային եւ Ադամին ըսաւ. «Եթէ այս խնձոր ուտէք, ձեր աչքերը պիտի բացուին եւ դուք այլեւս Աստուծոյ կարիք չէք ունենար»։ Ուրեմն այս արարքով անոնք հասկցան, որ անոնք Աստուծմէ աւելի վեր են, եւ այդ հպարտութիւնը մարդու մէջ ներգործեց Սատանան։ Satana i-a spus Evei să mănânce și ea și Adam din acel fruct al cunoașterii. Și odată mâncat din acest fruct, ar fi ajuns aproape ca Dumnezeu. Și ei au început să simtă că nu mai au nevoie de Dumnezeu. Սիրելի հաւատացեալներ, Քրիստոս եկաւ եւ օրինակը տուաւ խոնարհութեան։ Iubiți credincioși, Hristos a venit între noi și ne-a dat acest exemplu al smereniei. Խոնարհուեցաւ նոյնիսկ աշակերտներու ոտքերը լուալու։ A fost atât de smerit încât a spălat și picioarele ucenicilor săi. Ինքը մեծագոյն թագաւորներու թագաւորը ըլլալով, ինքը որպէս ծառայ մը ապրեցաւ իր երեքամեայ առաքելութեան մէջ։ El fiind regele regilor, Dumnezeul Dumnezeilor, a trăit ca un om simplu în această perioadă pe pământ și în cei 3 ani în care a predicat. Այցելեց աղքատները, հիւանդները բժշկեց, որբերուն, այրիներուն օգտակար եղաւ եւ իր ամբողջ կեանքի ընթացքին ինքը եղաւ մեզի համար իրական խորհրդանշանը խոնարհութեան։ I-a vizitat pe cei aflați în nevoie, pe bolnavi, pe văduve, a ajutat pe cei aflați în necaz și el a fost în toată viața sa un exemplu al smereniei și un simbol al acesteia pentru fiecare dintre noi. Բայց սիրելի հաւատացեալներ, մենք այսօր որ քրիստոնեայ ենք եւ Քրիստոսին կը հետեւինք, մի կարծէք որ մեր մէջէն մեռած է հպարտութիւնը։ Այսօր մենք ալ այդ հպարտութեան մեղքի մէջ ենք։ Să nu credeți, iubiților, că în inima noastră de creștini în aceste zile a murit cumva mândria. Să știți că ea există undeva acolo. Յաճախ կը կարծենք, եթէ մենք պաշտօն ունինք, կամ մենք հարստութիւն ունինք, կամ մենք հասեր ենք մակարդակներուն, կը կարծենք, որ մենք Աստուծոյ կարիք չունինք, այնքան հպարտ ենք մեր մէջ եւ կը կարծենք, որ մենք ամէն ինչ կրնանք ստեղծել, մենք կրնանք ամէն ինչ ընել, մոռնալով, որ ոչ մէկ բան չենք կրնար ընել, եթէ ինքը Քրիստոս մեզ չօգնէ եւ չօրհնէ։ Unii dintre noi au ajuns la o anumită putere, o anumită situație, o situație financiară, consideră că pot face tot ce se poate pe această lume fără ajutorul lui Dumnezeu, uitând că fără de Dumnezeu nu putem face nimic și că toate vin de la El. Յաճախ մարդիկ կ'ըսեն. «Ես ինչո՞ւ պիտի խոնարհուիմ սրբանկարի առջեւ»։ Mulți spun: „De ce să mă plec, să mă închin în fața unei icoane?” Յաճախ մարդիկ խաչը չեն համբուրեր, կ'ըսեն, որ ասի երկաթ է, ինչո՞ւ պիտի համբուրեմ երկաթ։ Mulți spun: „De ce să sărut crucea? Este un fier, de ce să fac acest lucru?” Յաճախ մարդիկ հոգեւորականի ձեռքը չեն համբուրեր, կ'ըսեն, որ այս մարդը մենք կը ճանչնանք, ով է այս մարդը։ Mulți nu sărută mâna preoților, spun: „De ce să fac acest lucru? Eu îl cunosc pe acesta.” Բոլոր պարագաներու մէջ ալ հաւատացեալները եւ ոչ հաւատացեալները մեղքի մէջ են, հպարտութեան մեղքի մէջ են։ În toate aceste cazuri și în altele, trebuie spus că cei care nu fac acest lucru se află în păcatul mândriei. Որովհետեւ այս իւղանկարը մարդն է, որ կը գծէ, բայց Աստուծոյ օրհնութեամբ է, որ կը գծէ, եւ Աստուած այս նկարի մէջ ներկայ է։ Pentru că această icoană, chiar dacă e făcută de om, ea este imaginea lui Dumnezeu și Dumnezeu, cu puterea sa binecuvântătoare, se află în ea. Ձեր աս խաչը երկաթէ իր է, արծաթէ իր է, բայց այս օրհնուած է Սուրբ Միւռոնով։ Ուրեմն այնտեղ այս միւռոնը Քրիստոսի շունչն է, եւ այս շունչը այս խաչի եւ բոլոր ձեր խաչերու մէջ կայ։ Ուրեմն պարտինք համբուրել այդ խաչը։ Semnul acestei cruci, dacă este fie ea din metal, din argint sau din aur, este semnul pe care Hristos l-a sfințit cu ridicarea sa pe cruce. Are pe ea Sfântul Mir, prezența Sfântului Duh. Și nu numai această cruce, dar toate crucile pe care le purtați la gât sau le vedeți, îl simbolizează pe Hristos și sacrificiul său. Նոյնպէս հոգեւորականի աջը, երբ կը համբուրենք, ոչ թէ այս միսը եւ այս կաշին է, որ կը համբուրենք, այլ կը համբուրենք, որովհետեւ այստեղ դրուած է Սուրբ Միւռոնը, եւ այս աջը Սուրբ Միւռոնը, միւռոնը Քրիստոսի այն իւղն է, այն Քրիստոսի կողմէ օրհնուած այդ միւռոնը, որ մենք կը կրենք մեր աջի վրայ։ Անոր համար, սիրելի հաւատացեալներ, պէտք է հասկնանք, որ եթէ մենք այս չենք ըներ, ուրեմն մեր մէջ կայ հպարտութիւնը։ Și atunci când este vorba de mâna preoților, să știți că aceasta este sfințită cu Sfântul Mir, iar Sfântul Mir este prezența lui Hristos, simbolizează sfințirea cu Duhul cel Sfânt. Nu sărutăm carnea, ci o facem și prezența lui Hristos. Cei care nu fac acest lucru sunt bolnavi de acest păcat al mândriei. Ուր կ'ուզէք հասնէք, ինչ պաշտօններ կ'ուզէք ունեցէք, ինչ հարստութիւններ տէր ըլլաք, այնուամենայնիւ երջանիկ չէք կրնար ըլլալ այս կեանքի մէջ եւ ուրախ չէք կրնար ըլլալ, եթէ աստուածային խոնարհութիւնը չունենաք ձեր հոգիներու մէջ։ Indiferent de ce poziție puteți avea în viață sau ce funcții Ce avere putem strânge, niciodată astfel de oameni nu pot fi fericiți dacă nu au în suflet și smerenia față de Dumnezeu. Աշխարհի ամենակարեւոր արարքը մարդու համար խոնարհուիլն է, առաջին պատարագս։ Mulțumim bunului Dumnezeu că ne-a învrednicit să ne aflăm astăzi în această biserică din Brăila, unde eu oficiez prima liturghie. Այս եկեղեցին յաճախ եկած էի, որպէս ժամերգութիւններ կատարած ենք քանի մը անգամ, բայց առաջին անգամ է, որ պատարագ կ'ընենք, եւ ուրախ եմ, որ այս առաջին պատարագին նաեւ կը մասնակցին տարբեր քաղաքներէն հայ եւ ռումէն հաւատացեալներ։ Am ajuns în această biserică cu diferite ocazii, dar am făcut doar ceasurile de peste zi, nu am săvârșit liturghie și trebuie să vă spun că sunt foarte mulțumit că ne aflăm astăzi la această biserică, armeni și români din toată țara. Ես կը կարծեմ, որ այսօր այս պատերը ուրախութիւն ունին, որովհետեւ այս պատերը թերեւս երկար ժամանակ է, որ չէին լսած մեր շարականները։ Eu cred că aceste ziduri au tresărit de bucurie pentru că între ele de mult timp nu a răsunat Sfânta Liturghie. Ես կը հաւատամ, որ 100 տարի առաջ, 80 տարի առաջ այստեղ լեցուն հաւատացեալներ կային։ Știm cu toții că acum 100 sau 80 de ani această biserică era plină de armeni. Ձեր հայրերը, ձեր մայրերը, ձեր մեծ հայրերը, ձեր մայրերը այստեղ կը նստէին եւ ամէն կիրակի պատարագին կ'ելլէին։ Bunicii, străbunicii voștri stăteau pe aceste bănci ascultând Sfânta Liturghie în ziua de duminică. Փառք Աստուծոյ, որ այսօր մենք կանք եւ անոնց շարունակողներն ենք այս գաղութի եւ թեմի մէջ։ Îi dăm slavă lui Dumnezeu că existați și că putem fi considerați continuatorii acelor care au fost înaintea noastră. Սիրելի հաւատացեալներ, մենք մօտակայ ժամանակէն, քանի մը ամիս ետքը, այստեղ պէտք է ամիսը մէկ անգամ հայկական պատարագ կատարենք։ Avem un plan care, cu ajutorul lui Dumnezeu, se va împlini. În câteva luni vom asigura ca o dată pe lună sau cel puțin de două ori pe lună să fie oficiată Sfânta Liturghie în această biserică. Մենք գիտենք, որ Բրելայի մէջ բազում հաւատացեալներ չունին, փոքրաթիւ գաղութ մը ունինք, եւ այս գաղութին մենք պարտինք անոնց հոգ տանել եւ անոնց համար հայկական պատարագ ընել ամիսը մէկ անգամ։ Știm că această comunitate armeană din Pitești nu este numeroasă, dar este de datoria noastră pentru a le asigura slujba măcar o dată pe lună. Ուրեմն, սիրելի հաւատացեալներ, այսօր իրապէս բոլորս ալ մեր հոգիներու մէջ ուրախ ենք, որ Բրելայի այս եկեղեցու մէջ հայկական պատարագ կ'ընենք, ձեր ներկայութեամբ, մեր բոլորիս ներկայութեամբ, եւ նաեւ ուրախ ենք, որ այսօր Հայաստանի ներկայութիւնն ալ մեզի հետ է, որ Հայաստանի ներկայութեան խորհրդանշանը պարոն դեսպանն է, պարոն Գասպարեանը, պարոն Համլետ Գասպարեանը, որ նաեւ Հայաստանը կը ներկայացնէ մեր մէջ։ Ուրեմն կայ այսօր այստեղ Էջմիածինը, Սփիւռքը եւ Հայաստանը, իրար հետ ենք այս եկեղեցու մէջ, եւ մեր նախնիները, մեր հանգուցեալները, որ հիմա իրենց հոգիները այստեղ կը պտտին։ Îi mulțumesc bunului Dumnezeu că vă aflați aici, în această biserică, împreună și trebuie să vă spun că în această biserică, în afară de dumneavoastră care reprezentați armenimea din diasporă, se află Sfântul Scaun de la Echmiadzin, prin Înaltpreasfinția sa, și de asemenea avem bucuria de a avea între noi și Armenia, țara noastră de obârșie, prin Excelența sa, domnul ambasador Hamlet Gasparian, care se află astăzi aici. Սիրելի հաւատացեալներ, բոլորս ալ միասնաբար պէտք է ձեռք ձեռքի տանք եւ մեր այս ծուխերու նոր կեանք հաղորդենք եւ նոր շունչ, որպէսզի մեր այս ծուխերու մէջ անգամ եւս նորոգուի հայոց հոգեւոր կեանքը։ Iubiților, trebuie să ne înfrățim în trudă pentru ca împreună să redăm și altor parohii, ca și aceasta din Brăila, strălucirea lor și viața spirituală pe care au avut-o odinioară. Թող Աստուած պահէ, պահպանէ Բրելայի հայոց ծուխը։ Facă Bunul Dumnezeu să fie binecuvântată Parohia shi Enoria shi Armen shi român din Brăila. Թող Յիսուս Քրիստոսի աջը ըլլայ այս սուրբ եկեղեցւոյ մէջ եւ բոլոր այն հաւատացեալներ, որ այս եկեղեցին մտնեն, այստեղէն նորոգուած, հոգիով նորոգուած եւ իրենց բոլոր խնդրանքները լսուած Աստուծոյ կողմէ, Քրիստոսի կողմէ, երթան այս եկեղեցիէն եւ իրենց հոգիներու մէջ խաղաղութիւն ունենան։ Bunul Dumnezeu să țină mâna dreaptă asupra acestei biserici și să dăruiască oricărui credincios care pășește pragul acestei biserici sănătate și împlinire, să-l facă să-i înnoiască sufletul și să-l împlinească spre mântuirea sa. Թող Աստուած մեզի հետ ըլլայ այսօր, վաղը եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Dumnezeu să fie cu noi acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ալէլուիա, ալէլուիա։ Տէր, լուռ աղօթից իմոց, աղաղակ իմ առ քեզ կեցցէ, եւ մի դարձուցաներ զերեսս քո իրմէ։ Ալէլուիա, օրհնէ։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Երկիւղածութեան Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Προσεύχομεν. Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս ասէր. Ես եմ հացն կենաց, յարքն ձեր կերին մանանայն յանապատին եւ մեռան։ Այս է հացն, զոր երկնից իջեալ է, զի որ ուտիցէ ողգիս մանէ, մի մեռանիցի։ Ես եմ հացն կենդանի, որ երկնից իջեալ է, եթէ ոք ուտիցէ ի հացէ այս մանէ, կեցցէ ի յաւիտեան, եւ հացն զոր ես տաց, մարմին իմ է, զոր ես տաց վասն կենաց աշխարհի։ Մարտնչէին միայնս Հրեայքն եւ ասէին. Զի անկարեն սա տալ մեզ զմարմին իւր ուտել։ Ասէր նոսա Յիսուս. Ամէն, ամէն ասեմ ձեզ, եթէ ոչ կերիցիք զմարմին Որդւոյ մարդոյ եւ աղուիցիք զարիւն նորա, ոչ ունիք կեանս յանձինս։ Որ ուտէ զմարմին իմ եւ ըմպէ զարիւն իմ, ունի զկեանս յաւիտենականս, եւ ես յարուցից զնա յաւուրն Սուրբ առջեւս աջ սուրբս, զոր փրկեցես ի մեղաց, եւ կեցուցես շնորհէ օրհնութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ օրհնեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա, օրհնեա, միացո, զօրացո զազգս մեր հայկազեան, զեկեղեցին մեր հայաստանեայց, զՄայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածին եւ համայն հաւատացեալ հայ ժողովուրդ ի Հայաստան, յԱրցախ եւ սփիւռս աշխարհի։ Օրհնէ Տէր նաեւ զհանրապետութիւնս Ռումանիոյ։ Օրհնէ Տէր եւ համայն հայութիւնը, որ ի Բրելա, եւ համայն հայութիւնը, որ կ'ապրի Ռումանիոյ մէջ եւ Ռումանիոյ մէջ գտնուող մեր քրիստոնեայ եղբայրները եւ քոյրերը, ընդ հովանեալ սուրբ եւ պատուական խաչիդ քոյ խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Որդւոյ եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնի զՏէր ամենայն ժամ, ամենայն ժամ օրհնութիւն նորա ի բերանն մեր։ Սիրելի հաւատացեալներ, ամէն տարի այս օր մենք այս եկեղեցւոյ մէջ պիտի կատարենք եպիսկոպոսական, առաջնորդական պատարագ, եւ այս առիթով տեղի պիտի ունենայ մատաղօրհնութիւնը, որովհետեւ այսօր Բրելայի այս եկեղեցւոյ տօնն է։ Așa cum am rânduit, am dorit ca fiecare dintre bisericile armene din România să aibă o zi anume de sărbătoare. Această biserică are Sfânta Maria și nu se putea suprapune cu Așgadarul. De aceea am hotărât ca această zi să fie ziua acestei biserici și se va oficia acest hram al bisericii în fiecare an. Օրհնեալ եղերուք ի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, եւ տայք ի խաղաղութիւն եւ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս եղերուք ի ամենեցեանս։ Ամէն։ Ուրախ լեր։